stuudiosse, kuna ma sain kõne, et Joonatan on meie siin stuudios praegu kinni. Ta jäi siia vokaaliboksi kinni, ma päästan ta välja, vaatame, kas mul õnnestus. Ui! Sai kätte! Jõua! No jõua! Täitsa lõppule, thanks tuli, ma ei jõua laulda enam. Ei jõua, jah. On terve päev salvestanud. Ossa poiss! Täitsa õige, uks läks lukku. Tore, et tulid! No ikka, no päästad ikka sõbra välja. Päästad noori niiged? Ah, või see... Vanad. Ühesõnaga, mõjame stuudios. Mõjame stuudios, jah? Jah, stuudios. Ja täna tegime siis üle pikka aja tegelikult. Saime lõpuks maha istuda, kuna keikas on nii palju olnud ja ei olegi aega olnud. Jah, võtsime ennast kätte, lõpetasime just paar võibolla eestikeelselt sellest demo varianti ja samuti ka siis saime valmis... Tša-tša-tša remixi. Jep, kui keegi oli Pühajärvel ja kuulas seda ja teile meeldis, siis on lootust, et me saame sellega välja anda. Nii et see on kindlasti lahe, natuke midagi teist moodi. Me ei ole ammu ühtegi remixi teinud. Ei ole, jah. Aga see oli juba aastaid. Aga see oli nii vinge, et mõtlesime, et tuleb teha, tuleb teha. Ja loodame selle asab välja saada ja siis saate kuulata, streamida, oma playlisti panna ja YouTube'is kuulata. Ja õnneks ilmaga on ka hästi, et meil on muidugi alati komme planeerida oma stuudiopäevad siis, kui on maru soe ja ilusad ilmad. Aga täna on õudne ilm, tuuline, torm. Täpselt stuudioilm. Täpselt stuudioilm, nii et igati õige aega oli praegu. Vist teeme kohe veel ühe, mul on siuke tunne. Ma ei suuda loobuda. See oli hea või? Ei olnud vist, jah. Teeme veel, jah? Teeme veel. No, teeme veel. Ei, väga hea. Palju parem või? Palju parem. Väga hästi heita. Autotuun nüüd. Jee. Varsti hakkavad keikad jälle ja enne seda veel paar stuudiopäeva ja valmistume vaikselt sügiseks juba mussiga, nii et... Ja meie jaoks on juba sügis käes. Jep. No tšau, mina nüüd sätin juuksurisse ja mis te võite arvata, kas ma juuksur on? Joonatan. Nii et meil ongi tegelikult suht tihe graafik täna, meil esmaspäev ja 17. juuli ja meil on õhtul kontsertel, nii et Joonatan teeb kiiresti mu soegu korda, siis lähme soundchecki, kontsert, siis ma lähen tuon. Lähen korra maale ja oma hommikul sõidan juba Amsterdami, nii et... Oi! Shalom! Ciao! What is up? Mõtse! Jau! Ciao!